Hmasabik ah a kan daw biktu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a kan zaangfah i aa hmu balmi zong kan um, aa hmu rih lomi zong kan um i tuzaan caan ah tlai a si cang ko na tein Bawipa nan duh nan tlaihchan ruang i kaa hmun tiah nan hun ra hna i kan i ton khawh tikah kaa lawm taktak ti te kha langhter ka duh i ka hin a van tiak ti ko i sia van ti kan kio he sia kio zong a dang zong chim awk ah ku hun in hngalh hna lo si cun hun ka ruat thiam u law hika hmun ah Malaysia ummi kan miphun hna chanhchuahtu dingah Bawipa nih a hman ve hna ca zongah upatnak ka pek hna kaa lawm tuk ti te kha langhter ka duh i khua ka ruahmi khi tampi um. A ruang cu Pathian duh hlah u law hika hmun hi nan ra lai lo. Minung hi kan duh taktak ahcun kan kal timi khi a fiang cu. Minung hi duhnak a umnak ahcun kan thinlung hi a um ṭheo tawn i tuzaan caan ah Pathian duh hlah u law zan tlai hin nan it kho tuk. Nan duhmi paoh nan tuah kho tuk nain Pathian nan duh tuk ca hika hmun nan ratnak si. Hallelujah. Zeitluk in dah Bawipa a ṭhat ti hi nangmah tein va kawl law nangmah tein na hngalh lai ti kha cucu Cathiang nih a kan cawnpiak ti si. Siavan nih kha an van dirter pah ko hna na khan hun ṭhu ko hna usih. I zaangdam tein kan ṭhu lai i kei hi thawngṭha chim tikah zaangdam tein ngut ti kha cu mah le sining nih khan va ngaih i na duh taktak ahcun na ngu lai lo. I na duh lo tu i na ngut si le nangmah ca si ko i kei hi line chungah ka piat taktak natein ka nunnak ah kha bantuk ah zaangdam tein a kalmi ka si ko ti te kha hun langhter ka duh i ka lawm taktak tuzaan caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi dingin ka thimmi Bible hmun hnih ah ka rak rel lai. Filipi chungin pakhat ka rak rel lai i cu dih cun a Filipi chung ṭhiamṭhiam khan a dang pakhat ka rel ṭhiam lai. Filipi dal hnih caang khatnak te kha ka hun rel lai. Khrih chung i nan nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna aan ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? A hmun hnihnak ah Filipi dal li caang khatnak. Cucaah cun ka dawt i ka ngaihmi ka unau le hna, Bawipa chung i nan nunnak ah khan cu bantuk cun fek tein dir ko u. Nannih cu kaa lawmhnak le ka sui luchin nan si. Ka dawt le hna, kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzaan caan ah hin keimah zong tunai ka chim bang ka voi khatnak te rak ratnak si tikah khin ka thinlung ah tampi thazaang kaa lakmi um. I hika hmun nan rak rat tikah hin chungkhar sining tampi ruangah le kan ram sining ruang hika hmun ah nan rak ratnak hi hun hngalh dih a si. Malaysia ram i nan ṭhut dir tikah hin nan retheihnak tampi um ko lai ti te cu hopaoh nih chim loin kan hun fian dihmi si. Hi bantuk kan sining chungah tuzaan ah kan nunnak taktak ah thazaang i lak hna usih ti thlarau thazaang lak dingin tlangtar ka duhmi cu Khrih chung i kan nunnak nih hin a kan ṭhawnter taktak maw ti te kha thlarau thazaang lak ding chim ka duhmi si. Khrih chung i kan umnak kan nunnak nih hin a kan ṭhawnter taktak maw ti te kha cucu caan kan ngeihmi chung te ah langhter ka duh i suimilam nan tar a tar lo ca khan phone zong ka ken lo ca khan oka ten ti, okay, sorry, ka zawn hin ka hun zoh pah lai i a caan zoh ti bantuk hi mi cheukhat nih cun thlarau umpi lo an ruah i cucu a si lo. Minung kan si caah sikan ngeih phung a si. Sikan ngeihnak an caan khiahmi te chung tu khan caan hman khawh ka hun i zuam lai. Minung kan nunnak kong hi tampi thawngṭha chimnak ah ka chim lengmang. Nunnak kan timi na ruahnak le ka ruahnak te kong khi a chim ngaingaimi ka si. Cauk zong in a ṭialmi ka si. Tutan ah cauk uk 30 ka vun i put i Senthang Chiat nih an ka sawmmi si caah anmah nih khan an hun lak dih i ka chim duhmi cu vawlei cungah nunnak kong hi ruah lo awk a ṭha lo. Nihin ni ah ka chim lengmangmi cu taksa pum in a nungmi kan si rih caah thlarau ram kong cu kan i ruahchan na tein hi taksa ram i kan ṭhutdirnak kong hi kaltak awk a ṭha lo. Mi tampi hi nunnak kong kan ruah thiam lo ruangah, kan kalpi thiam lo ruangah duh paoh in nunnak a hmangmi hna tampi an um. Cu bantuk lakah hika rami minung kan nu le kan u le nan si zongah, nu le pa, u le nau kan fale nan si zongah nunnak zeitindah nan kalpi cio ti hi a thar in von i ruah ṭhan ding zongah cucu ka hun duh ngaingaimi a si. Filipi cakuat hi kan hngalh dih bantukin mithiang Paul nih thonginn chung i a um lio ah a kuatmi hna cakuat a si. Ruat ve hmanh u, nunnak i a hmannak ah hin thongtlak kan timi hi a tla balmi dirhmun in hika a rami zong tampi nan um lai. Thonginn cu ka phan, ka tla bal lo nain thonginn chung um zeitluk in dah a har lai ti cu ka hngalh tuk. Hakha thonginn ah ka kal pah tawn, atu tu cu ka kal kho ti lo. A caan ah cun thazaang pek ding te zong in an hun ka cah caan um i ka kal tawn i Pathian bia ka chimh ṭheo tawn hna. Thonginn chung a ummi dirhmun ka hei ruah tikah khin zeitluk in dah a har lai ti te khi ka mitthlam in ka suai lengmang tawnmi a si. A thonginn i ka va kal taktak tikah zeitluk in dah thongtlak a har lai ti kha na hngalh tukmi la ka hngalh tukmi a si. Hika hmun ah a tla balmi a rak rami zong tampi nan um lai. Thonginn chung kan um tikah cun luatnak timi taksa pum in luatnak a um ti lo. Taksa pum in luatnak a um lo. A nunnak ah, an nunnak ah kal an duhnak hmun an kal kho lo. An thinlung nih cun kaa dangpi ah a kal hmanh ah an pum nih a zulh khawh lo tikah cucu nih cun an nun tampi a ṭemṭawn ti hi a fiang tukmi a si. Mithiang Paul nunnak hi Laimi kan thongtlaknak hmun he cun a thongtlaknak sining he aa khat dih lo na tein a sining aa khatmi tu ahcun a pumsa a luat kho ve lo. An conghmi dirhmun in thonginn chungah a ummi pa a si. Natin Filipi khua ca a kuat hna tikah hin cutluk thonginn ah ṭemṭawnmi dirhmun in a dir lio ah Khrih Bawipa aa bochannak thawngin chunglei hnangamnak le daihnak a comi pa a si. Cucu nun cu kan nun ah kan ruah ding ah a biapi taktak. Nihin ni ah cu mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi cu Khrih ngeitu taktak kan si ahcun kan nunnak ah kan duh lomi thil kan ṭemṭawntu kan ngeihnak sinak zong ah hin kan thlarau sinak ah miluat dirhmun in dirnak ding muisam zong a kan cawnpiak. Minung hi taksa in luat lo kip hi a rak si dih lo ti te khi thlarau he pehtlaihnak ah khin mithiang Paul nunnak nih a kan cawnpiak tikah a pumsa cu a luat lo nain thlarau ah a rak luat ngai a rak luatnak kha tampi kan hmuh khawh. Zeidah char bik ka duh ti si ahcun hnangam daihnak lawmhnak kan conak taktak hi kan biakmi kan Pathian thawng lawng in a si ti te hi nangmah le keimah nih kan fian ding ah biapi tuk. Malaysia ram i nan rak ratnak ah hin tlaihkhih a tongmi zong tampi nan um lai. Nihin ni ah thonginn a ummi dirhmun i dir zong ah hin Khrih dawtnak co taktak ahcun thonginn i kan hei um ko bu zongah thlarau ah a luatmi kan sinak ding muisam si khah. Cu ti ti tikah thong va tlau ti ka ti duhnak khi si lo. Thong hi na tla bak lai lo tiah kan chim kho lo cu. Cu ti ti tikah zumhnak a dermi muisam bantuk khi nan ruah khawh men. Minung kan nunnak ah i fiang. Na har caan a um lai ti hi a fiang tukmi a si. Vawlei a si caah nga taksan dam lonak nih a kan ṭemṭawn caan tam tuk um. Taksa in kan harsatnak caan tampi um. Nihin ni ah cawnpiak ah i pelh sual hna la usih ti ka duhmi cu Bawipa kan thangṭhat ko ca kan luat peng lai ti hi a um lo cu taksa in. A biapimi tu cu taksa in zei bantuk hremnak le temhinnak um ko zongah thlarau ah a luatmi si ding kha Bawipa bia a si. Ma cucu tiang na pemh lo ahcun na nunnak hi thli nih a choih menmi favai bantuk si le. Favai cu thli nih khin vamh kip ah khin favai cu thli nih a choihnak paoh ah a kal cu. Laimi tampi zumtu nunnak hi line zongah a ka ngaimi tampi nan um lai. Lenglei men nih a tlomi tiang dirhmun lawng cu i za hna hlah usih. Na chunglei nun taktak ah khan midang nih hmuh khawh lomi zumhnak ah ṭhawngmi minung si ding kha Bawipa bia a si. Cucu nun cu mi tampi nih an in hmu lo kho men. Naten hmutu Bawipa nih na chung um ning a dih um nain aan purh dah cikcek i a ka purh dah cikcek ti hi i philh hlah. Mi tampi hi lenglei ahcun a luat ngaimi kan lo nain chunglei in kan luat lo. Chunglei kan luatnak ding taktak cu biatak le lam le nunnak a simi Khrih thawng lawnglawng a si lai khah. Nihin ni ah Khrih na co taktak rih lo cun Khrih rak panh ti kha cucu a thar in nolh ṭhan ka duh. Vawlei ah hin cei inn nganpi na ngeih ko zong ka chim lengmang khah. Khrih na ngeih lo ahcun vawlei cungah a sungmi minung na si. Zeitluk hmanh in na rianṭuannak ah thlahlawh ṭha tuk khi ngei ko hmanh law Khrih na ngeih lo ahcun a sungmi na si peng khah. Vawlei ah hin hla kan sakmi ka duh tuk. Mah tunai kan sakmi hla nan sakmi pawl hi ruah setmat ahcun sak khawh ding hmanh a si lo. Vawlei cungah ngeih lo awk a ṭha lomi cu Khrih lawnglawng si khah. Bawipa bak a si khah. Ṭai inn hi ngeih lo awk ah a ṭha dawkaw. Nihin ni Malaysia inn nan ngeih ṭung lo. Nehsawh in ka chim si lo. A ruang cu nan rak i dor, nan rak rat chung ta nak si. Mi zeimaw cu ram thumnak kal dingah nan i ruahchan. Nan ri i dor chungnak ah hin ṭai inn a cawmi nan um lem lai lo tiah ka ruah. A ummi zong nan um kho men nain nan tlawm te lai. America nan hei phanh tik le Europe le Australia nan phanh tik tu nan va i cawk te dingmi si. A karlak ah nan ṭhut dirnak ah inn cawk awk nan ṭha lo. Ṭai inn na ngaih le ngaih lo kong ah buai hlah. Nihin ni ah inn cu naa hlan khawh cu, sinain Khrih ngaihnak cu midang ta i hlan khawh si lo. Midang ta hi hlan ding ah i tim hlah. Kanmah nih kan ngeihmi te nun hi dawk Khrih nih cun a kan cohlanmi si cu. Laimi nun ram ah kawpi a tam tukmi hi ka aupi hi tutan zongah. I kawpi hlah. Midang nih a cawl ve ruangah ka cawl ti phun in um hlah. Na nunnak ah nangmah nih Pathian dawtnak taktak na cawlcangh na na nunnak hihi cu tiah na nun taktak tein a um ko ahcun nangmah le Pathian naa pehtlaih ning tein na ummi kha Bawipa nih an cohlan khah. Nihin ni ah nungak dirhmun in kan chim si ahcun ai kei cu mu tlangval ka ngeih lo ahcun ti hi chim a tampi. Mi tlangval tampi caah nupi ṭha te ngeih lo cu ti hi kan ruah khawh men. Cucu vawlei ah a herhmi a si ve ko nain Pathian nih a kan timhtuah piakmi aa khat cio lo. Mi tampi cu a sining zoh in Bawipa nih hihi ka fa hi cu amah lawng um dingah a ṭha ko lai tiah a kan ruahpiak cun va lo zong in um a si ko lai. Nupi lo zong in um a si ko lai. Cucu kan rak thihnak lam rak si lo. Sihmanhsehlaw Khrih lo in na um tu cun na thi. Khrih lo in kan um tu cun kan thi kha. A thimi kan si sual ma ti nihin ni Laimi zumtu nun ah biatak tein kan ruah hau. Nihin ni ah a thimi ka si lonak ding kha cucu ka ruah ve a hau. Nun ve ko ṭung in nun sawsawh cu a paam tuk. Ruah cepmat a hau. Nihin ni ah ka nunning hi zeidah a si ti ruah a hau. Mithiang Paul nunnak ahcun a nunnak ar i fiang tuk cu Khrih a cohlan hlan ah khan cun Khrihfa mi hremtu rak si khah. Khrih a cohlan hnu ahcun Khrih rianṭuantu, Khrih ca thi a ngamhmi, Khrih thawngṭha phortu si. Hallelujah. Nihin ni ah na nun hi Bawipa nih a thawngṭha chimtu dingah hman aan duh. Ka nun nih Bawipa nih amah sunpar lianngannak ding caah hman a ka duh. Na cucun na nun cu sullam ngei tein na hman ding a biapi taktakmi a si. Vawlei ah hin hnangamnak kan timi khuazei hmanh ah na hmu lai lo. Minung tampi nih an kan dawt kan timi hi chuncha bantuk a si caan a tam tuk. Chuncha cu kan van hmuh i ee aa dawh tuk ee kan van ti tlawmpal luklak ah a lo. Minung dawtnak cu rikhiahmi chungah a um. Zei bantuk in an kan daw ko tiah kan timi hna khi an lung kan tlin lo ahcun huatu bik ah kan cang kho. Sihmanhsehlaw daw biktu Bawipa cu zeitik hmanh ah kan hlaw bal lo. Hallelujah. Nihin ni ah kan hlaw bal lo tu Bawipa hi fuh panh taktak. Na kaa lawng in Bawipa thangṭhat hlah. Na nunnak dihlak in Bawipa thangṭhat. Nihin ni ah a kan daw biktu hi Bawipa a si ti te i fiang thiam hmanh. Mi nih an in kaltak zongah nun zia na thiam la. Na pawngkam nih anih cu ee mi santlai lo si an in ti zongah dawtu Bawipa caah cun a biapi tukmi VIP minung na si. I philh hlah. VIP timi cu very important person. Nihin ni ah mi tampi nih hin keimah i mi tampi caah a biapi tukmi ka si lo kho men. Nangmah i a biapi tukmi na si lo kho men. Mi tampi hi cu bawi deuh hi vawlei cungah hin mi tampi ca an rak biapi cu. Santlai lo keimah te pawl hi mi tampi ca ka biapi nemmam lo. Natein zei ruang ah dah ka lung a dongh lo tiah cun a ka daw biktu Bawipa nih cun thisen sungin a ka tlanh caah a biapi tukmi minung ka si ti kaa fiang. Na biapitnak te i hngal hmanh. Nangmah le nangmah lungzor ding zong pakhat hmanh um lo. Hawi mui ka lo lo tiah lungdong in um nemmam hlah. Hawi bantuk in ka ṭuan kho lo tiah buai bak hlah. Dawtu Bawipa hi na nun ah a hram na bunh ko ahcun na hngalh lomi thil zong hi na a hal awk na thiam lo tiang Bawipa nih an khan piak lai. Bawipa dawtnak hi a ngan taktak cu nunnak taktak in cohlan hnu ahcun midang nih an chut kho ti fawn hna lo. Thil dang zong hi an thleng kho lo. Malaysia nan umnak ah hin club ti bantuk le KTV zong a tam tuk. Sual i ti mu si ti ahcun lam a tam tuk dakaw. Kan fale kan nau le mino tampi hna nihin ni ah Malaysia ram i nan ṭhut dir ah hin maw nan dirhmun a tlau sual lai ti cu ka lungre nan thei. Mi tampi hi zumhnak ah a fekmi hram kan si lo tikah hin tlawmpal thli a hran ah dok a kan choih dih cu. Kei cu ka ti peng. A ho ho mithmai ka zoh in phung ka chim bal lo, thawngṭha ka chim bal lo. Mi tampi hi a tlo ngaimi cu kan lo na tein tlawmpal te rian kong ah tlamtlin lonak a chuah bak ah khin a vuivaimi kan tam tuk. Kan dihlak ka ti bak lo khah mu. Mi tampi cu tlawmpal te kan duh ning in thil a kal lo tikah mah le mah nunnak tiang hmanh aa la ngammi kan tampi cu. Na nunnak hi sullam ngei lo dingin hman dingah Bawipa nih aan siang lo i ruat nihin ni ah Bawipa nih a thinlung laifang ah aan chiahmi le a kan chiahmi kan si ti philh hna hlah usih. Kan hnangamnak taktak hi minung ah an rak si lo ti te fiang ko hna usih. Mi hi cu a ka daw tuk ee, mi pa hi cu a ka daw tuk ee ti khi kan ti ṭheo ko. Kaa bochan tuk khawh men, naa bochan tuk khawh men natin a ngaingai lo ahcun zeimawzat te cu hnangamnak a kan pek hnikmi khi an lo natin a dih a dongh tiang ṭuanvo latu hi minung kan si bal lo. Minung kan si bal lo ti te fiang hna usih cu ti ka ti tikah kan hawile dawt lo ding ka ti bak lo khah. Ṭuanvo a kan latu taktak le kan bochan ding taktak i pelh lo ding dawk ka chim cu. Na, naa bochanmi hi naa pelh sual ahcun na nunnak ah cucu na, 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 na zun dingmi, na ton dingmi ah khan cucu a fiang ko lai. Nihin ni ah mithiang Paul nih hin Filipi khuami hna hi zei bantuk dirhmun in nan rak dir zongah e Khrih ah hin nan nunnak hi rak chia ko ti dawkaw thazaang a pek hna cu. Malaysia khua nan ṭhut dirnak ah nan har caan tampi um lai. Nan lungre theih caan tampi um lai. Nan buaibai caan tampi um lai. Cu chapchap ah Laitlang lei in phone an in chawnh hna lai. Tangka rak kan kua ti peng hi nan phone chawnhmi ah tampi um lai tiah ka ruah. Cu bantuk ah nan lungre theihnak nih nan nun aan zelh hna tikah maw um thiam lo in nan um sual lai ti ka phang. Na duhmi thil na co lo tikah maw sivang tuk in na um sual lai ti ka phang. Bawipa nih hin aw vawlei cung nih hin harnak a kan pek ding hi a fian tukmi khi a si. Cu ruangah a lam a kan chiah piakmi cu vawlei nih harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu kan tei piak cang hna ti a kan ti. Nihin ni ah a kan tei piak cangmi vawlei nih hin teimi minung si loin vawlei a teitu zumtu kan si ding kha biapi tuk khah. Vawlei nih aan tei sual maw ti cu nangmah le nangmah i check. Vawlei nuamhnak, taksa nuamhnak nih aan deng sual maw ti cu i tuak. Kan fale tampi, kan naule tampi hi atu hi Laitlang ah chim ko si cun vawlei nuamhnak par a tlanhmi tam tawn um cang. Ningcang loin a ṭhu dirmi an tam tuk cang. Lungre a thei tuk. Zeitilam in dah kan bawmh hna lai ti hi Bawipa a duh taktak mi nih cun kan ruah lengmang mi sin hin nia kan nika kan nau le simi hna siavan te nih hi bantukin a lamkam ah a rilmi hna Bawipa dawtnak chungah zeitindah an luh lai ti an khuakhan mi hi zeitluk in dah Bawipa aa lawmh lai ti ka chim kho lo. Ni nih Laitlang zong cu cu rian cu nganpi ṭuanvo kan ngei ve. Laimi i ruat hna usih, zu nih zeitluk in dah a kan thah cang. Vawlei cung taksa duhnak, or duhnak nih zeitluk in dah kan nun a hrawh cang ti hi naa fiang ma? Ningcang lo tuk hoi hna in Malaysia ram ah na ṭhu dir sual lai ti cu dawt ve ruangah chim ka duh ko. Nihin ni ah hin na pawngkam sining ah hin na nunnak hi na chiah taktak ahcun na pil thluahmah lai. Peter le Jesuh Khrih an i tonnak rili cung i kalnak kha nan hngalh dihmi a si. Peter nih Jesuh Khrih cu nangmah na si ahcun Bawipa na lei ah ka ken ka ratter tiah a ti. Bawipa nih rak ra keimah ka si tiah a ti. Ti kha a zoh lo lio ahcun Jesuh Khrih kha dengteo te a zoh lio ahcun ti chungah a pil lo kha. Sihmanhsehlaw a pawngkam kha a van zoh ciammam i ti a vun ṭih a nunnak ti khi tilet a van thawh le bang ahcun a khi ti khi a dai ngaingai lai lo cu tlawmpal hlai tlawmpal a van chuah a van thawh le bang cun maya tam tuk mi si ti hi ṭih a nung taktak mi si. A mui nawn rih zingka a ceu mi a ceu rih mi caan zong a si rih lo. Cu bantuk lio caan ah Peter nih Jesuh kha dengteo tein a zoh lio ah khan Peter cu ti chungah a pil bak lo kha. Sihmanhsehlaw a pawngkam thli a van hrangmi te ti tlawmpal te a van cawlmi a zoh tikah cun e ka tla ko lai lo ma ti pil thluahmah aa zal. Bawipa ka khamh tuah a ti. Jesuh Khrih nih na zumhnak a hme hringhran dah tiah a ti kha. Nihin ni ah kan pawngkam sining he aa ṭhen kho lomi kan si. Cu Baibal nih a kan cawnpiak duhmi cu Judah mi nih an ruahnak ah rili tilet kan timi cu vawlei cung harsatnak le ṭihnunnak Satan rianṭuannak kha cucu a chim duhmi a si. Na pawngkam ah hin Satan hi aa vel peng cu. Ka pawngkam ah hin Satan aa vel cu. Satan nih aa tinh bikmi rian cu Pathian fa a simi hna i zeitindah ka hrawh hna lai ti dawk aa tinh peng cu. Cu bantuk hrawh aa tinhnak ah khan nangmah sinak, keimah sinak ah khan Bawipa ah hram kan bunh lo ahcun vawlei sinak ah kan pil thluahmah lai. Kan i hliphuak kho ti lai lo. Kan chuak kho ti lai lo. Nihin ni ah Filipi khua ummi hna cu mithiang Paul nih Khrih chungin nan nunnak nih aan ṭhawnter hna taktak maw ti ka bia hal. A dawtnak nih nan hna aan ngamter hna taktak maw ti ka daw bia halmi hna su. Thiang Thlarau a hawikomhnak nan ngei ma ti? Pakhat le pakhat nan i daw maw ti a ti. Cucu nun cu nihin ni ah kan nih zong a kan halmi a si. Kum 1735 October ah ka pelh lo sun 31 si rua ka ti a pelh zong ka pelh khawh men ani cu. Cu lio cun America ram Georgia hrawng khi nan hun a kal balmi nih cun nan hngalh lai. Georgia hrawng i a khi state maw ma khi hrawng i rili pakhat ah khin atu lio i kan hawikom a simi hna Methodist Khrihfabu i an founder a simi a dirhtu pa John Wesley le a naupa Charles Wesley kha khual an tlawng ti si. An tlawng i cu ahcun khual an van tlawn ah khan tilawng in khual an tlawng. Tinbaw nganpi si loin tilawng in khual an tlawng ti si. An vun tlawng i ruah lo pin til rili lai an tlawnnak ti lai hrawng an phanh ah khan tilet a tho an ti. Tilet a tho ciamam i kan thi le ma kan nung le ma ti cun an lau an ti. Lau la awk cu ṭha ve lo cu minung sinak an an lau tuk i cu lio cun John Wesley cu Methodist founder a si rih lo. A lau tuk ve a zeitindah kan um lai ti khan a lungre thei tuk ti si. Cu lio ah cun an pawngkam ummi hna hi Moravians pawl an si. Moravians timi cu Pathian lei ah nun aa pe ngaingai mi hna devoted persons an si. Pathian lei ah nun aa pe ngaingai mi hna le Bawipa a thangṭhat ngaingai mi hna nun ngeitu an si. Cu mi hna cu an kut an i beng, an pei te an beng i Bawipa hla an sa i Bawipa an thangṭhat ti si. John Wesley cu a khuaruah a har tuk. Zei ruang ah dah hi tluk kan thi le ma kan nung lai ti lio ah hi mi hna nih an pei ni bek i Pathian an thangṭhat khawh ti a khuaruah har tuk. Cu ahcun an lungre thei tuk i Pathian nih a zaangfah hna ruangah cu ahcun an tla lo i lawng kha ti ah pil lo i Pathian nih a khamh hna caah cu lawng cun an luat ti si. Cu lawng an luat dih ahcun John Wesley cu a lung ah a tap tuk cang. Ya kan nih lungrethei tuk in kan um lio ah kan pawngkam ummi minung hna kha zeitindah kha ti khan an um khawh i zei nih dah an thinlung hi hnangamnak a pek khawh hna ti kha a seih un sa tuk cang an ti. Nihin ni ah mu na seih un sa tuk dingmi hi na pawngkam i an i hrukmi thil brand ah khin a si awk si lo. Na pawngkam ah an i baimi an bek dawhdawh khi a si awk si lo. Na pawngkam nih an tuahmi thil nak nakin mi nih nangmah nih na ngeih lomi thil midang nih an ngeih vemi thlarau nun ram tu khi na seih un sa deuh awk si. Cucu nun cu Khrihfa mi hna nih kan kar hlan ding a biapi taktak. Nihin ni ah hin kan seih un sa bikmi thil hi zeidah a si hnga ti cu ruah lo awk a ṭha lo. Inn nganpi ka sak te lai i America ka phan lai i America ah duh tawk in ka nung lai ti khi ma kan se uin sa bik hnga. Australia kan phan lai Australia dirhmun fek tein kan ngai lai ti khi dah kan se uin sa deuh. Cucu a ṭha lo tiah ka ti bak lo mu. Kan i ruah ve mi a si ko lai natin cu nak nak zawn kan i ruahchan deuh mi le kan sei uin sa bik ding mi cu e zeitindah kei hi thlarau ram ah ka khah chin lai ti tu kan ruah bik ding si kha. Cu nun na ngeih ahcun vawlei ah midang nih an in chuh khawh lomi na ngam daihnak lawmhnak ngeitu na si lai. Hallelujah. Nihin ni ah hin kan nih cu kan ruahmi pei aa dan tuk cu. Pawngkam nih ṭaih inn an sak ahcun kan i hngilh kho ti lo mi zei maw cu. Pawngkam nih motor ṭha deuh an i cit ahcun kan thinlung a nuam ti lo khah. Nihin ni ah cu dirhmun cu Bawipa nih an duh piakmi so vawlei hi mu ni khat khat ah kan kal tak dih te ding mi a si. Na kal tak ding ka kal tak ding mi nih hin na nun in ṭem ṭawn hlah seh law ka nun ka ṭem ṭawn hlah seh. Na ka hleng in aan phelh sual lai ti ka phang tuk. Lot nupi cu vawlei sining kha a siaherh tuk i a zoh ca dakaw a nunnak ah cu nih cun a ka hleng a phelh i ci tatung ah aa can kha. Ci tatung zumtu na si lo ding le ka si lo ding a biapi tuk. Nihin ni ah kan nunnak ah hin zei nih dah a kan ṭhawnter ti te hi kan fian taktak ding ah biapi. Keimah hi taksa zong an hawi a lo lomi ka si ko lai cu. Nangmah zong hawi a tluk lomi na si ko lai cu. Sihmanhsehlaw ṭhawnnak kan ngeihnak cu kan ṭhawnnak Bawipa kha kan nun hrampi a kan chiah ca si. Nihin ni ah na taksa a der tuk zongah na lung dong hlah seh. Na zawt tuk zongah na lung dong hlah seh. Lungzornak na ngeih lo ding a biapi tuk kha. Zei ruangah kan nih cu kan i ruahchanmi nunnak nih kan nun a tlaih peng. Hi vawlei kan nunnak hi zungzal kan umnak ding ca zong a si lo ti te hi nan fian thiam ahcun nunzia nan thiam ko le ka thiam ko lai. Nunzia kan rak thiam lo tuk tawnnak cu vawlei ah hin kan mit thitmi thil tam tuk nih kan nun a ei ca a si. Nihin ni ah cu nun te cu kan i fian a hau. Thlan zumtu tampi hna i hremnak tampi an rak tuar. Hremnak ngaingai hi Laitlang ah hin cuti ngaingai cun kan tong hraw rih lo i hei tong sual usi law thlarau ram aa timi tampi hi zeitindah kan um lai ti tu cu ka question bak si. Kan hallelujah liangluang hi kan nun a tlai taktak te hnga maw ti cu ka, ka biahalnak a si. Keimah lila zong kaa hal. Midang sining zong khi hal ve ding ah cucu a phu ngaingai tiah ka ruah. Hlan zumtu hna hi ngaihchia te dawk rak si cu. Rom cozah pennak pi hi a rak ngan tuk i a pennak a hnorsuangmi papaoh cu an rak thah hna. An rak hrem hna i ningcang loin an rak tuahto hna. Natein cu bantuk lakah Khrih cu ka Bawipa le ka khamhtu a si ko tiah a timi hna nih cun cu hremnak cu an rak in khawh taktak. Laimi kan sining he kan hun ah khi cuai ka thlai si loin khin annih an rak sining ah cun an nun ah lenglei nun theng zong ah khin fak tuk pin an hei um lomi zong tampi um dawh a si. Natein chunglei tein an rak thuk ziar cu an rak i thup ziar cu. Nihin ni ah ka chim lengmang hi Senthang Khrihfabu zongah lai ah zohmi nan um cun nan theih ko lai. Na nunnak ah aa thupmi nun te kha a biapi tuk ti dawh ka chim lengmang. Langhan kan nunnak hi cu kan phi taktak si lo. Mi tampi hi mi hmai ah cun khi kan um dan zong khi a um cio ko lai nan a biapi khunmi cu aa thupmi nun te ah khin Bawipa he zeitluk in dah naa pehtlaih kaa pehtlaih ti tu kha biapi. Hremnak an rak ing tuk i ma cu cu lungkua chung hna in Pathian an rak thangṭhat an ti cu. An rak tlaih hna, an rak hrem hna. Cu lio ah Polycarp timi pa hi church father a si, Khrihfabu dirkamhtu pa a rak si. Kum 80 le kum ruk hrawng a si an ti, an tlaih ve. A tar cang cu mu minung sinak cun. An tlaih i khah na biakmi na Pathian sining hin i let law cucun kan in luatter le an ti. Zei ruang ah dah Khrihfami cu an rak hrem hna ti cun a bu bu tein Pathian an rak thangṭhatmi kha an rak duh lo. Kan pennak pi hi an hnorsuan ti an ruah caah a bu in mithi ruak rak vui hmanh hi khunpiuh chiat rak lak ta hau an ti. Nihin ni ah cu kong cu tampi ka chim ti lai lo, nan hngalh tukmi a si. Cu bantuk dirhmun in an rak dir lio Polycarp cu an rak tlai an ti. Khah na zumhnak in naa let lo ahcun kan in tlaih lai, kan in hrem lai, kan in thah lai an ti. Cu i a lehmi hna a tawinak an kan chim si ahcun ka duh tukmi cu nihin ni kum 86 ka si tiang ah hin ka biakmi ka Bawipa nih ka cungah ṭhat lonak a tuahmi pakhat hmanh um lo ti. Cucaah ka hlaw kho lo tiah a ti. Polycarp cu cuticun an rak thahmi pa a si. Nihin ni a zumtu nangmah le keimah hi hremnak taktak chuak selaw zeidah a phi na pek lai ti cu nangmah tein i check. Keimah tein kaa check hau. Kan nun ram kan tim hi a tak nun ram dawk a si hau cu. A tak nun ram kan timi sui a si cu mei ah zeitluk man in an tit zongah a sinak a tlau bal lo. Zumtu nun taktak kan timi cu nawn cek lak i a tlak zongah a zumhnak a tlau lai lo. Nihin ni ah nawn cek ah kan tlak caan tampi um lai. Harsatnak nih a kan den caan tampi um lai nain zumtu nun taktak cu cu nih a kan tei awk si lo kanmah tu nih kan tei awk si khah. Mary ah kan ngakchiat lio ah pastor pa pakhat nih thawngṭha rak chim bal caah ka relmi tu cu si lo. Ka philh kho bak lo. Taluk ram communist ram ah hin hremnak fak tuk rak chuak an ti. Khrihfa nan si ahcun kan in thah hna lai ti kha rak chuak i cu ahcun mi tampi kha an auh hna i Bawi Jesuh hmanthlak kha an chih an ti. Bawi Jesuh hmanthlak ka ti tikah kan fian ding cu amah bak a si tinak si lo khah. Bawi Jesuh hmanthlak kan ti tikah hin amah philh lonak ding caah hmanthlak an chim ning ahcun khi zuk an suaiter hna te paci an suaiter hna i atu Bawi Jesuh hmanthlak an suaimi peng mui khi chuak an ti. Amah he aa naih bik a si lai ti an ruah caah mikhi khi Bawi Jesuh philh lonak ai kan timi tu si mu mikhi khi biak awk ti khi tinak si lo. Amah kan philh lonak ca tu i hei suaimi tu a si. Bawi Jesuh ai ah khan Bawi Jesuh hmanthlak cu an chia an ti. Thawngṭha bia chimnak zong keimah phun zong an va si lai cu. Thawngṭha bia chimnak zong ah hei tlo ngaimi zong si khawh a si. Midang zong sining zong si khawh a si. An rak tlo tukmi dirhmun tampi kha meithal bak in an kah an an congh hna i khah Jesuh Khrih hi na hlawt lo ahcun kan in kah hna lai tiah an ti hna i ṭansi khan an kalter hna an ti. Upa tampi thlawptlo ngaimi pawl cu Jesuh Khrih hmanthlak an phanh ahcun an titermi hna cu Jesus I hate you tiah nan ti lai an ti. Jesuh Khrih kaan huat tiah nan ti lai an ti an ti. Cu ahcun Jesuh kaan huat an ti. Cil an chakter hna i cu hmanthlak cu an lamhter hna i cuticun an taksa a rak luat an ti. A donghnak lei tiang ngakchia nu te pakhat cu kum hmanh khi kum 20 lei hmanh khi a phanmi si dawh si lo an rak chim a chimna ah a kal i meithal cun an congh dih i khah chim ve cang nangmah caan a si tiah an hun ti. Cu ahcun Jesuh Khrih hmanthlak cil he fihnungmi cu aa kuh i Jesus I love you tiah tin ti hallelujah. Cu ahcun meithal in an kah i aa teng i a thi tiah cu pastor pa nih a chim bal i ka philh kho lo. Nihin ni ah mu hnangam daihnak taktak nun a comi hna hi taksa nun ram tiang lawng an mitthlam ah a cuang bal lo. Thlarau nunnak ah khin amah Bawipa kan umṭi lainak muithlam khi an nun ah a cuang peng cu. Cu zungzal nunnak cu an i ruahchanmi a si caah vawlei ah an duh a tlin lo zong hnangam daihnak lawmhnak an co. Cucu nun cu kan nunnak i boah i a phi a si hau. Kan nunnak i a phi a si hau. Na ruahchanmi hi hika dir i lam tiang lawng a si awk si lo khah. Hika zawn i thawngṭha ka chim tiang lawng a si awk si lo. Kan i ruahchanmi a kan daw biktu Bawipa sinah kan i dinhnak ding tiang khi cucu kan i ruahchan ding si khah. Cu nun na ngeih taktak ahcun na taksa nih fahnak a tuar ko zongah na nun ram ah chunglei in hnangam daihnak lawmhnak na co ṭhiamṭhiam lai. Hlan zumtu tampi hi hremnak tampi lakah dawkaw Khrih thawngṭha an rak aupi cu. An pumsa a thih zongah an i ruahchanmi nun ah khan an nun a tang. Cute cu kan philh lo a hau. Cucu in khawhnak nun ngeih kan timi a si. Filipi khua mi hna sinah a hun hngalhtermi hna cu cucaah cun ka dawt i ka ngaihmi ka u le ka unau le hna Bawipa chungin nan nunnak ah khan cu bantuk cun fek tein dir ko u a ti. Fek tein dir dawk a kan cawnpiak cu. A fek lomi papaoh hi an tlu. Inn sak tikah khin foundation a feh lo ahcun inn a cim colh lai. Na zumhnak hi a feh taktak lo ahcun zu kan ding lai ti an in auh tikah khin na tlu lai. Taksa. taksa nuamhnak ah khin kan kal lai nin ti tikah na tlu lai. Chikkhat te cu a tlo ngaimi na lo lai nain na fek lai lo ka fek lai lo. Favai zumtu kan si lo ding cu biapi taktak kha. Favai cu vamhnak kip a dawkaw a choih cu. Vamhnak kip ah a choimi zumtu si lo ding kha Bawipa bia si kha. Na dirhmun ah fek seh, ka dirhmun ah fek seh, zei ah dah kan feh lai cun Khrih kan zumhnak ah kan fek lai. Cucu nun cu nihin ni a biapi taktak mi a si. Cucu thazaang a kan pekmi si. Harsatnak le tlaihkhihnak ram i nan um ko zongah nan zumhnak ah feh ding kha cucu thazaang pek kan duhmi hna a si. Vawlei cungah hin Satan ral kan do ti hi philh hna lo sih. Kan pawngkam ah Satan ral a tam tukmi kan do i Khrihfa ralkap kan si ti philh hna lo sih. Taksa lei in ralkap na ṭuan khawh lo tal ah ka ṭuan khawh lo tal ah thlarau ram ah thlarau ram Khrih ralkap ṭha si ding kha cu a biapi tuk kha. Khrih ralkap kan si ahcun kan ral Satan cu kan doh ding le kan tei ding dawh a biapi tuk cu. Nihin ni ah na dohmi hi zei set dah si ti a hau. Pakhat te ka siaherh ca ka van tanh ca ta lai. Vawlei cungah hin kan pawngkam Khrih ral kan doh kan ti lio ah hin doh a har tukmi thil sining pakhat um. Cucu mah le mah i doh a si. Kanmah le kanmah hi i doh hmasa a hau cu. Midang hi va doh rih lo kanmah le Satan dohnak khan kanmah le kanmah i doh ta hau. Mi tampi cu kanmah le kanmah nun dawkaw kan i tei khawh lo cu. Nangmah le nangmah hmanh naa tei khawh lo ahcun Satan ral na do kho lai lo. Nangmah kha luatmi na si taktak ding a biapi hmasa. Keimah kha luat ding ka si ding a biapi hmasa. Nihin ni ah zumtu nun kan timi hi tukforhnak kan timi le ralchiatnak umnak thil tampi lakah a nungmi kan si na. Kannih cu cu tukforhnak vialte cu Khrih thawngin teitu kan si ding kha a biapi tukmi a si. Na, na dohmi Satan ral sinak kha a biapi tuk. I kan dirhmun hi dirhmun set kan ngeih ding zong biapi. Ah Mirang biafang te khi ka thiam tuk bia na ka uar tukmi cu wind toast believers ti khi kan tam tuk cu. Laimi hi wind toast believer kan tam tuk lai ti ka phang. Thli nih a choih khawhmi zumtu kan si sual lai ti ka phang. Satan thlihran nih a chuih a choihmi zumtu kan si lo ding cu nangmah ten Bawipa va kawl keimah ten Bawipa ka kawl hau. Pumhnak thazaang kan i laknak hi a biapi tuk bantukin nangmah ten thazaang na kawl ding zong biapi tuk khah. Caan cu nan ngei lo nain nan nan rianṭuan caan zong ah khin Bawipa sawm peng ko u. Kan nunnak ah a baumi vialte a khahter dihtu ding cu Bawipa lawnglawng si te lai khah. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih ti kha misur zu a canternak kan hngalh dih. Nihin ni ah cu ti kan nunnak ah kanmah sining in a si kho ti lomi vialte khuaruahhar in a thlengtu ding cu kan biakmi kan Pathian a nungmi Pathian lawnglawng si lai. Nangmah tein na tei khawh ti lomi, na thlen khawh ti lomi khi Bawipa sinah bawmh va hal hmanh. Huatnak na ngeih tukmi khi dawtnak in Bawipa nih an thlenpiak lai. Nahchuahnak na ngeihmi vialte khi zaangfahnak an Bawipa nih an thlenpiak dih lai. A kan thlenpiak dih lai. Kannih cu mu caan tampi a hlawptlonak tiang cu kan um nain kan nun thlennak ding kong kan tuak lo. Ma cucu kan i ruah taktak ding ah biapi tuk. Nihin ni ah ka pawngkam caah mi ngaihchiattertu minung ma ka si ti zong i ruah hau. Midang a lawmhtertu ma ka si, midang ngaihchiattertu dah ka si ti zong i ruah ding ah a biapi taktak mi a si. Paul nih Filipi khua ummi Khrihfa mi hna hi ka sui luchin kaa lawmhnak nan si tiah a ti hna cu. Sui luchin hi zei ruang ah dah a hman tiah cun thil pathum te lak pathum te lak ah hin pakhat a charnak te vun char ka duh. Sui luchin timi cu pakhatnak ah kan ruah dingmi cu siangpahrang nih hin sui luchin an i chinh tawn an ti. Siangpahrang cu mi nih an upat hna ruangah, mi nih an bawi ah an chiah hna ruangah cu sui luchin cu an i chinh zungzal an ti. A pahnihnak cu upatmi minung hi hi lio Bible a ṭial lio chan ah hin an upatmi minung an inn ah tahchunhnak ah kan keimah si cun kan inn ah a ka lengmi ka upatmi minung an si ahcun cucu minung cu luchin an rak chinh tawn hna an ti. A pathumnak cu hi lio chan ah hin an rak ruah lengmang mi cu Greek Olympic lentecelhnak hi a rak khetsa tuk an ti. An zoh chih lengmang mi cu Greek lentecelhnak Greek miphun nih an rak ngeihmi Olympic rian Olympic rian tu len zaang leknak lentecelhnak zaang leknak timi cu a ka sa mu mah kha an rak zoh pengmi si. Laksawng a rak hmumi hna hi sui luchin an rak chinh tawn hna. Filipi khua ummi Khrihfabu hi mithiang Paul nih luchin ti lawng hmanh si loin sui luchin ti bak a ti hna. Nihin ni ah hi pathum lakah kan nunnak ah mithiang Paul nih a kan duhpiak bikmi cu a donghnak i ka chimmi te kha a si. Ral dohnak lentecelhnak vialte ah teitu dirhmun i kan hei dir tik i kan co dingmi sui luchin kong khi a chim duhmi a si. Nihin ni ah na ral vialte teinak dingah cun amah Pathian ṭhiamṭhiam i bochan a hau. Keimah zong nih ral ka teinak dingah cun amah Pathian ṭhiamṭhiam kha i bochan dingah cucu a biapi taktakmi a si. Nihin ni ah hin harsatnak tampi Satan tukforhnak lak i kan um tikah kan tha a der tuk kho men. A caan ah cun chuak kho ti loin kan pil kho men natin kan hngalh dingmi cu Bawipa nih kan umpi peng hna tiah a kan timi bia hi kan thazaang le kan hriamnam ṭhabik ah cang seh ti ka duh. Vawlei cungah hin nungak tampi le nu tampi nih kan duhmi bikmi bia cu naa dawh bik ti hi kan duh cu. Naa dawh tuk ti hi kan duh tuk cu. Kan dawt tuk ti bia hi kan duh tuk, a ṭha tukmi a si ma kha. Kan huat tuk tinak cu kan dawt tuk ti cu biadawh bak a si. Pa tampi zong nih kan duh lai tiah ka ruahmi cu dawtmi minung sinin biathlum a si. Kan dawt tuk, kan dawt bik ti khi kan i ruahchan lengmang, kan duh bik. John Wesley ṭhiamṭhiam nih a chimmi bia ka duh tukmi cu vawlei cungah in biathlum thlum le biaṭha ṭhan tampi ee a ti. Mi tampi nih kan duh tukmi cu naa dawh tuk ti le na thiam tuk ti le a ṭha tuk ti khi kan duh peng ee a ti. Cucu a ṭha lo tiah tinak si loin anih nih a chimmi ka duh tukmi cu vawlei cung bia vialte lakah hin a thlum bikmi le a ṭha bikmi bia cu Pathian nih kaan kaltak hna lo, kaan umpi peng hna tiah a kan timi bia a si tiah a ti. Nihin ni ah midang nih an in hlawt sual hna zongah zeiti awk ṭha lo, tlaih awk an ṭha fom lo cu ta. Kaltakmi le hlawtmi na si sual zongah an kaltak bal lotu le a kan kaltak bal lotu Bawipa nih a kan umpinak hi kan ṭhawnnak siseh ti zong kha cucu langhter ka duhmi si. Nihin ni ah Khrih chung i nan nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw maw? Ti a kan halmi bia te hi cucu kan i nunpi dingah biapi tuk. Nihin ni Malaysia ram i hi bantuk in pumhnak tuahmi le lamkam i hawi hngal loin a ummi hna bawmhchanhnak rianṭuanmi chanhchuahnak rianṭuan hi dawtnak nih a hrinmi a si. Cucu dawtnak zong cu Pathian dawtnak ah hram a bunhmi dawtnak a si. Minung hi mu Pathian dawtnak hngalh ve lo cun hi rian hi keimah pumpak hna in thawng chim ka tlo tuk ko zongah ṭuan khawhnak ding hi a har ngai cu. Ka ṭuan lo kho men cu. Dawtnak ruangah cucu a chuak ti te hi hngalhthiam a hau i kan pawngkam minung kan i dawt kan ti tikah Laimi tiang lawng si awk tu cu si lo khah. Midang sin in a umnak ah Thiang Thlarau thei tlai tlai in midang ca zongah Pathian lei ah kar an hlannak dingah tlukrilhtertu minung si loin dirkamhtu minung si ding kha cucu kan i ruah ding ah a biapi tuk. Kan nunnak hi Pathian sunpar lianngannak ding caah kan hman ding hi a biapi tuk. Voikhat cu donghnak lei te van chim ka duh nan mit zong ku pah cang lai. Thaizing rian ṭuan ding nan si. Ka zaang hi nan fak. Zaangfah ti tikah nan si fak ka tinak si lo mu. Rian ṭuan cu a har tuk lai cu. Voikhat cu an ti. Mit khua a hmu lomi pa kha thingthei a zuar an ti. Hle khat ten khin thingthei cu cucu aa chiah i aa chiah i cuticun thingthei kha a zuar an ti. Ruah lo pi in a reng nawn in a kalmi minung nih khan an pah sual i a thingthei kha a tla dih an ti a tangah. A tla dih i cu ah cun mipa pakhat a rak ra i a pahtu minung kha cu an kal i an tuahpiak ti lo. A dang minung kha rak ra i a thingthei a tlami te cu a char piak i a char piak i mit khuahmu lo pa nih cun a vun ti a hna te kha aa tun i, "Nangmah hi Jesuh Khrih na si maw?" tiah a ti an ti. Keimah cu Jesuh Khrih ka si lo ee, minung menmen ka si tiah a ti. Zei ruang ah dah Jesuh Khrih na si maw tiah na ka hal tiah a hal i cu mit khuahmu lo pa nih cu pa a timi cu Jesuh Khrih kong ka theihnak ah cun ee mitcaw mi hna dawtu Bawipa a si tiah a ti. Ka beimi hna kalter khotu Bawipa a si ti te ka theih ve. Sifak santlai lo dawtu Bawipa a si ti te ka theih ve tikah keimah hi mi tampi nih hnonmi le zeihmanh rel lomi ka si natein hi bantukin thingthei a tlak tikah na ka charpiak tikah cun Jesuh Khrih ah kaan ruah ee tiah a ti. Nihin ni ah zumtu na nunnak hi mi nih an in zoh tikah maw Satan mui na cuang sual lai ti ka phang. Keimah zong hi pastor dirhmun ka dirnak ah Satan mui ka cuang sual lai ti cu ruah lo awk a ṭha lo. Nihin ni ah na pawngkam i Khrihfa a si rih lomi hna nih anih cu Khrih mui a cuang ti khawhmi minung si ding a biapi tuk khah. Cu nih cun Pathian rian kan ṭuannak a lam a si khah. Nihin ni ah zeidang pi thawngṭha na chim khawh lo zongah, zeidang pi na thiam lo zong, thawngṭha chim zong zapi te nih i tinh ding si lo. Thawngṭha chim hi mu a ngai ngai lo cu zapi nih chim ding phun a si lo. Ka ti tikah hin phun dang pin ruat hlah u. Thawngṭha bia hi Thiang Thlarau rianṭuannak bak number pakhatnak si. A biapi ve mi thil ah tampi Bible kong hngalh a herh ve mi tampi um. Kan khakha Laimi zong nih tampi kan hngalh hau. A minung dihlak nih hin kan kaan thawngṭha bia chim i timh dih ding so. Amah belte kan tuah khawh bik ding, kan tuah khawh dih mi cu kan nun in thawngṭha chimtu kha zapi nih kan tuah khawh mi si. Minung hi Pathian nih a kan pekmi aa dang cio caah cuti ka ti tikah midang nehsawhnak an ka chim bia si loin na ti khawh tuk lomi zong khi i tim tuk duh hlah. Nangmah nun tein Pathian dawtnak na langhter ding tu le ka langhter ding tu a biapi tuk kha. A chim ve mi hna zong nih kan nun in kan langhter ding biapi. Nangmah hi are you Jesus or Satan ti hi biahal kan duh hna. Am I Jesus or Satan ka ti tikah Jesuh taktak kan si tinak si loin Jesuh Khrih mui kan cuang maw si lo le Satan mui dah kan cuan ti cu kaa ruah a hau. Nihin ni ah Pathian hi thlarau in a kan umpi tu si, a pum in a kan umpi ti lo cah nangmah le keimah pumsa hmang in dawkaw Pathian sunpar li ngan a langhtertu ding kan si cu. Vawlei ah hin nangmah minthannak nakin Khrih minthannak kha pakhatnak a va chia peng. Nangmah lianngannak nakin Pathian lianngannak kha va chia lengmang hmanh. Bawipa nih cucu cinken loin aan um fawn lai lo. Nai zongah Senthang ah ka chim. Mi tampi cu Khrih kong nain kanmah kong kan i chim deuh cang. Khrih pennak nain kanmah pennak kan kawl deuh cang. Cucu i pelh sual hna hlah usih. Cute cu favai bantukin a vaivuan lomi zumtu sinak he aa ṭhen kho lomi a si. Nihin ni ah kannih cu Khrih muicuang dingin kan si. Khrih dawtnak nih hnangamnak, daihnak, chunglei lawmhnak taktak, midang nih chuh khawh lomi chunglei rumnak taktak a ngeitu ding kan sinak kha mithiang Paul nih Filipi cakuat in a kan cawnpiakmi a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.